ס'איז א שמחה פאר די פריערדיגע דורות, שטייט אויך אין ספר. האט אים דער רב געזאגט זיי האבן געזען ווי נעמען 10,000 דאלער, געב די רעסט פאר פאר מיין הבית. איך מיין ארויסצוברענגען רבותי, ס'איז דא עסקנים, ס'איז דא ידידים וואס האבן זיך איבערגעגעבן, כמה שהיא רוצה ליתן מיינט פון די אייגענע לעבן, זיי האבן עס אריינגעלייגט שווייס און בלוט און צייט פאר דעם מקום קדוש פאר עס צו מאכן שיין, אזוי ווי די רב האט פריער דערמאנט, זיי האבן גענומען כוחות, זיי האבן געטון, זיי האבן נישט געטראכט און געגאנגען. און ראש וראשון וויל איך דאנקן די בילדער דא ר' שלמה הערצאג, ער איז נישט דא היינט נאכט, אבער ער אליין האט דא אריינגעלייגט טווענטי פאר סעווען, טווענטי פאר סיקס, טראכט ער דא. וואס מען קען צולייגן, דאס איז גוט, דאס איז נישט גוט, ממש ווי ער וואלט ווען געבויט זיין אייגענע הויז, די כוחות לייגט ער אריין אין בית מדרש, זאל דער אייבערשטער העלפן די שאלה של קרוב, מען זאל זען פסק אידיש נחת פון אלע קבוצות און די אלע עסקנים, איך האב געוואלט נעמען א מינוט, חי ברוך כל כולו. פשט אין עמך איז סוף איז קודם די סוף וועט בלייבן א סוף. ווי וויל איך קען מען זען קודם מוז עס א תנאי. אבער די דרוש וואס איך וויל זאגן איז אזוי רבותי, זיך לערנט זיך, זיך לערנט זיך. און אפשר די געדאנק ליגט אין א משל מסכת שבת, אבער די געדאנק איז אזוי, ידוע, ס'שטייט אין די גמרא, ס'שטייט אין חומש, ס'שטייט אין תנך, ס'שטייט אין די ספרים הקדושים, צדיקים האבן אוועקגעלייגט מורא'דיגע כוחות אויף דעם, אין לך יפה מן הצניעות, ווי זיי האבן געזאגט די צדיקים, יעדע דבר טוב דארף האבן א כיסוי, דארף זיין צוגעדעקט, עס דארף זיין סמוי מן העין אז ס'זאל שורה זיין די ברכה דארט. און דא מאכט זיך א שטיקל א פראבלעם, און די פראבלעם איז, ס'הייבט אן ארויפצוגיין אביסל צוביסלעך שמועות, מענטשן הייבן אן צו באמערקן, און מ'הייבט אן צו הערן אז ס'איז דא עפעס א געוויסע מקום, כ'מיין זאגן אז מ'קען טרעפן אויף איין מאל כל התורה כולה. עס האט א געוואלדיגע השפעה אויף די שטאט און די יוחד פון די תושבי העיר. דער אמת איז, עס האט א כח השפעה פון גרויסן מייסד הגאון רבי אהרן קאפלער זצל, זענען ווייטער געפירט דורך יוצאי חלציו, בפרט אונזער ראש ישיבה, א ראש ישיבה גדולי תורה בעלי תריסר במשנה וגמרא, ווי די חזל זאגן אז לא המקום מכבד את האדם, אלא האדם מכבד את מקומו. מיר האבן די כבוד אז צווישן אונז זיצט איינער פון די גרעסטע מרביצי תורה דא אין שטאט, ראש ישיבה שליטא וואס איז מפורסם זיין זיך ראיה בגדלות בתורה וצדקות. ס'האט די מעלה פון אים אז סיי די אדם און סיי די מקום. א טאטעס איז ארויסגעקומען צו באשיינען די היינטיגע מעמד, מצליח געווען פון ניו יארק, די אייבערשטער זאל העלפן זיך קענען שטענדיג מיטפרייען בשמחה איינער ביים צווייטן, קען זארגן געגענט נאך היינט. ס'איז א שמחה פאר די פריערדיגע דורות, שטייט אויך אין ספר שרשי החודש באופן זוהר הקודש. אז א שמחה פון משפחה שמחה, אבער אוודאי אזא שמחה קומען די נשמות פון די פריערדיגע דורות, דא מיט אונז גדולים וצדיקים פון פריערדיגע דורות דער שמחה. נאך מער דוכט זיך לצורך א שמחה פארן בורא עולם, די גמרא ברענגט אין מגילה אז די טאג פון הקמת המשכן, ויהי ביום השמיני שטייט ס'איז געווען א שמחה פארן בורא עולם, והיתה שמחה לפניו כיום שנבראו שמים וארץ. אט איז די זמן וואס עס קומט די שכינה צוריק בתחתונים, די תכלית הבריאה, בריאת שמים וארץ, וואס האט די בורא עולם באשאפען דא שמים וארץ, אז זאל זיין א מקום פון השראת השכינה, די שכינה איז פארטריבן געווארן צוליב די חטאים פון די פריערדיגע דורות, און מען האט צוריקגעבראכט די שכינה למטה, איז געווען א שמחה פארן בורא עולם, א שמחה פארן בורא עולם. כיום שנבראו שמים וארץ. ליעקב ויאנחו בני ישראל פון גארנישט, מען שנעכט, מען נעמט אוועק משפחות, מען איז פאריאגט, מען איז פארפלאגט, אדער וויינען זיפצט מען מן העבודה, וואס גייט פאר, מען קען נעבעך נישט לערנען, מען קען נישט דאווענען, א הייליגע בחינה, אבער א בחינה וואס כ'האב זוכה געווען מיט מיינע אויגן צו זען אין דעם דור. כ'בין געווען פאר א צוויי דריי יאר אין רוסלאנד אין אוקריינע, איז געווען דארטן א קליינע ישיבה, א ישיבה וואס כ'האב נישט פארשטאנען וועלכער משגיח, וועלכער ראש ישיבה ברענגט די בחורים אין ישיבה, קיינער, נאר די הבטחה פון לא ימושו מפיך ומפי זרעך ומפי זרע זרעך. און דער חתם סופר שרייבט אין די דרשות אז לא ימלט אז מען זאל אויסרייסן אידישקייט מער ווי דריי דורות, און היינט האלט מען ביי דעם אז אין רוסלאנד.